Hinterhuge, dort vor Feuer weg, wenn's wo raucht und brennt, kumm mer glei daher. Spritzen, dass sich Bolken biegen, Funken umenander fliegen, was verschont des Feuers Schlund, richten mir min Wasser z'Grund. Mir von der Hinterhuge, dort vor Feuerwehr. Feuerwehren gibt's ja viele, aber eine solchene Feuerwehr, als wie mir sind, die sind rar. Wenn mir angerasselt kummen, da macht ja jeder s Kreiz. Wenn wir am Brandplatz erscheinen, na brennt's erscht richtig. Ärgerlich is, wenn mer z'spät kummen. Das is leider auch schon e paar Mal passiert. Na ja, manches Mal brennt's halt so dumm, wo mer gar nicht dran denkt. Bloß einen Tag frieher, wenn mer's wissen tät, na kannt mer sich richten. Die Sägmühl, die anderthalb Stund von Hinterhugel hin ganz allein im Wald liegt, die is vorigs Jahr abbrennt. Aber da waren s' selber schuld. Die haben sich einen so dummen Tag rausgesucht zum Abbrennen, wo mir grad Christbaumfeier gehabt haben. Um 8:45 hab ich die Röten schon gesehen, aber da haben mer d Los noch nicht verkauft gehabt. Um 11:45 hab ich aussegeschaut, da hat's schön brennt, aber da haben mer den Christbaum noch nicht versteigert gehabt. Danach hat der Breier e Fassel Bier zahlt, da kann mer da auch nicht davonlaufen. Und bis mer nachher ausgespielt haben, wer einspannen muss, und bis mer weitergekommen sind, dann haben mer uns noch einmal verfahren. Also kurz und gut, bis mer am Brandplatz hingekommen sind, da waren die Maurer schon da zum Aufbauen. Mir haben dann beim Mörtelrühren e bissel mitgeholfen, dass mer nicht ganz umsonst hingefahren sind. Hingegen haben wir uns bei dem Brand beim Korzenbauern rühmlichst ausgezeichnet. Das war ein Brand. Ah, eine Freud, was wie's da brennt hat. Und der Bach gleich daneben. Wie dann der Stall auch noch s Anbrennen angefangen hat, ne, haben wir mit vier Schlauchanlagen haben wir reingespritzt. Nicht ein Stickel Viech is ihm verbrennt. Aber der Suffer is ihm. Bloß Gäns und Enten sind davongekommen, weil die schwimmen können. Seit derer Zeit heißen s' uns Hochwasser auf Radeln. Uns von der Hinterhuge Dorfer Feuerwehr. Brennen tut's, brennen tut's, hört's von alle Seiten, den s' jetzt Sturm schon leiten. D' Leit, die rennen hin und her, alles schreit nach der Feuerwehr, bis die bloß mal blasen haben, brennt das ganze Dörferl zusammen. Und der Sepp, der schreit und flucht, sein Trompetten er überall sucht, wirft umeinander alles vorn und hint, doch Trompetten er nicht findt. Beim Breitrund sitzt der Adjutant mit'm Herz-Solo in der Hand. Das Solo spiel mer zuerscht noch aus, sonst bringt mich kein Teufel hinaus. Der Kommandant liegt schon im Bett, grad heit muss brennen, so e Gfrett. Ich hör nix blasen, sagt er drum, dreht er im Bett sich nochmal rum. Der Spritzenmeister kummt im Lauf, bringt dir vom Spritzenhaus nicht auf. Mei Alte, die kann was erleben, hat mir en falschen Schlissel gegeben. Der Drachslermeister schimpft und schreit, dass auf der Straßen stehen bleibt Leit, weil in sein Helm sein Weih grad jetzt sich Gurkenpflanzerl hat angesetzt. Der Glaserer findt nicht sein Gurt, er schimpft und flucht in einem fort. Der Rottenführer, seid's um mein, kummt nicht in seine Stiefel hinein. Beim Schreiner, wo's erscht geheirat haben, sagt sie: „Na, na, du bleibst daheim. Zum Leschen sind nur andere da. Du bleibst bei mir, bei mir brennt's auch.“ Der Schmied zum Wagner ummeblärt, dass mer heit gar nix blasen hört. Was hat er denn nur grad Sepp, dass er net blasen tut, der Sepp. Der Sepp brüllt, dass sein Weib schon graut und sie's em net sagen traut, weil er tut halt gar so wild, der Bepperl hat mit em Herndl gspielt. Der Kommandant steht aa noch da, in die Pantoffel, sagt nur: Ja, solang's net blasen, lieber Mann, geht mi der ganze Brand nix an. Beim Spritzenhaus stehen's beinand, bringen's net auf so e Schand. Der Spritzenführer seift ganz stark, am besten war's, wenn's regnen tat. Brennen tut's, brennen tut's.